Bia kä mal kä Naath Vision TV, go̱o̱rä ɣöö bi information mɛ go̱o̱rä bi jɛ liŋ kiɛ go̱o̱rä bi information bi kɛ liŋ kä Naath Vision TV, ku subscribe kɛ jɛ like ku jɛ share. Wanɛ rɛy lɛr. Kɛ cäŋ däär mal kɛ thiaŋ, ŋä Ruth Nyaliel Bakɛ mɛ ba bi lar ni mɛ tɔt mi nhiam ɛ ɣöö nɛ. Thilɛ opposition mɛ dɔŋ mɛ bum kä South Sudan, gel opposition ni kaf kɛ ɛ gatdan ni guändit Gat Machar. Mi dɔŋ ɛ ɣöö nɛ Nuɔri diaal ti te kä Jubɛ ikɛ ji̱ kumɛ. So mi la lat nɛ ruacdan ŋa̱cnɛ ɣöö lar nɛ ŋa̱ni kɛ ɣöö tekɛ Nuɔri ɛn Jubɛ capital city South Sudan. So tekɛ Nuɔri ti ŋuan te wä thi̱n kɛ lath kɛ business ni kiɛn ti tiani, tekɛ Nuɔri te wä thi̱n kɛ tekɛ kä POC, tekɛ Nuɔri te wä thi̱n kɛ tekɛ kɛ cieŋkiɛn kä Jubɛ. So mi la lat nɛ ɣöö ya wi̱i̱ yɛn ji̱ Jubɛ, yɛn Nuɔri ti kä Jubɛ, tekɛ Nuɔri ti yɔ̱ŋ nɛ lɔ̱ŋ ti jakä bi lɔc yɛn kuɛ ba kɔn guicɛ kɛn yani yɛn rɛ mi yanɛ kɛ ŋäc. So Nuɔri ti ti kä Jubɛ kɛn diaal ikɛ ji̱ kumɛ. La la nɛ Nuɔri ti ti kä kumɛ. Imɔ Nuɔri ti kɔn ti kä Jubɛ. Mi dɔŋ ɣöö nɛ Jinub Sudan ɣöö bi ɣöö ti kɛ mal. Ya bi no̱o̱ŋ a ram a dɔŋ bi ɛ no̱o̱ŋ yɛ Nuɔri. Mi dɔŋ ɣöö nɛ yanɛ ŋa̱c ɣöö Nuɔri ya yɛ nhɔk. Tɔ diaal tɔ lanɛ kɛ kɛ ɣöö ya go̱r ba kɔn ya. Kä ya go̱r ba Jinubin ti kɔŋ ba kɛ ya. Jinubin ti kɔŋ tɔ 62 tɔ kɔŋ tɔ. Hope diɛn a kɔn Nuɔri. Thil kɛ hope mä dɔŋ. Thil kɛ hope mä dɔŋ. Hope diɛn a kɔn. Kä muɔ̱ɔ̱cnɛ rɔ̱dan kɛ lo̱c. Mä bi la lo̱cdan. Ɛ Nuɔr jäl kɛɛl. Ɛ Nuɔr ɛ White Army mɛ dee in buɔ̱r jɛn puɔ̱nydɛ. A mät kɛɛliw a ila ti go̱o̱li bäth. Ɛ jiɛ in buɔ̱r ala jiɛ in buɔ̱r kɛɛliw. Kä 16 counties diaal a lɛy rɔɔdɛ. Ŋa̱cnɛ banɛ tekɛ adet ni nɛn da̱a̱n di te banɛ ŋa̱c kɛ thir kärɔ̱dan. Mi dɔŋ ɣöö nɛ congratulation. Ɛ jɛn advocacy kä social media a yanɛ gua̱a̱th a yanɛ luäŋ. Mi dɔŋ ɣöö nɛ yɛn. Mi ken subscribe go̱r bi subscribe kä YouTube channel mɛni ko bi information dial kula jek.